Hermano, estoy aquí estamos hoy día, un día viernes, con una pequeña fogatita, Algo suave. junto al más lindo Brad Pitt. Y el esa señor mano, nosotros Patas tres. Gordas. Yo soy el pata Empújale gorda, las po, piernas, weón. por favor. Mira, enfócame mis piernas, están muy gordas. Y mira la diente, la dentadura de ese weón. Está muy derecho. Mira, weón. mira la dentadura de ese weón. Y veamos dónde puede llegar el No, celular la, ahí. y la nariz del Nacho. Hermano, Nacho, ¿le puedo hermano. contar tu nariz con tu cototín? Está... La nariz con tu cototín. Está bueno el fuego, cabrón. Valillín. Estamos en el Hermano, su grabación acá en el juego, weón. A ver. Hermano, ¿cuánto grado tiene hacer en los videos? A ver, pone la mano más adentro, digo. ¿Cuánto grado tiene hacer? Unos como unos- 50. como ¿Aquí? unos 11 grados. ¿Bajo cero? No, como ¿Aquí? 6. Aquí más, pues, hermano. No, como 6 grados. Y ahora a continuación, con el señor Zamorano. Como 6 grados, ¿sí o no? ¿Cuántos grados cree que es esto, weón? Aquí se está derritiendo a esta temperatura. Oh, se está derritiendo el celular, hermano, weón. Se está derritiendo. Oh, al peor, hermano, A weón. Mira. ver. Oh, brígido. Como. Estamos en el triángulo, cabro, y cualquier cual. Y, Encima, mira. y toda esa, todo por Europa, estuve Todo- preso en Indonesia, veo 2 años más. en la Hermano, isla. todo comenzó con ese carrito que está ahí. ¿Me puedes enfocar, hermano? Fuimos ahí a rescatar los cartones. Vinieron ahí la gente y los regaló a su tabla. Y eso se convirtió en esta vulgaridad. Esta fiesta es la buena. Oiga, señor Zamorano. La pregunta del millón es: ¿qué opina usted del Vinicius? Ya, hermano. Oh. Hermano, ¿Qué opina usted del Vinicius? Estamos aquí, ¿o? Con los cabros. Cuando un club de Pirque, no, con cuando el la Nacho. hermano. Santa fue Elena, una- weón. Como un pitito, hermano. Oh, hermano, esta weá no está grabando, pues. Mira, no está grabando. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Y tu cara de weón se la grabó, po. Ya, está grabando. Eso fue todo. Aquí estamos en la quema marihuana ilegal de Triángulo La Bermuda. Mira, hácele. Y ahora vamos a fumar algo. Vamos a jugar algo aquí con los cabros. No tengo smoking, ¿tenía smoking? Esto va para ti, mamadillo. ¿Tenía smoking? Ya. Yo tengo un smoking mamadillo. Ya, Y Tú muestra la sabes fogata, que- hermano, la que hicimos. ya. Si no de la está- nada. Hermano, si usted no está en esta fogata, no está rankeado. Hermano, estamos cagados, estamos teniendo equilibrio, ¿sí o no? No era la fogata, Estamos con los auspicios de Don Zamorano y consecuencias del salto del De poder. antes no estábamos cagados de frío. Mira, mira. Estamos en vídeo, güey, estamos con la espalda para cagar. Hermano, estamos nítidos, hermano, la fogata que tenemos, hermano, vos estamos de la Mira, y se está escapando el fuego por tu pantalón. Hermano, Cuidado. Hermano, estamos de la... Estamos de la mierda, ya, hermano. Estamos de la mierda, hermano, una vez más. Oye, graba, Oye, yo graba. cacho que va a haber que ir a buscar más palos. Hermano, una vez más de la mierda. Traigamos el carro. No, traigamos Una vez palos más para de la allá, sí, mierda, más hermano. palos, po. ¿Quién te dijo que no? Primero. ¿Deja de grabar? O si no se va a acabar. Vamos con los palos. Vamos. Consecuencias. Aquí vamos a pescar los palos. ¿Y qué hago yo? Esta fogata de mi amor es una fogata muy hija de puta. Y todos los que escuchen esta grabación me maman el bicho, hijos de puta. Todos los que ven estos videos son unos fans de los videos récord en YouTube. Y esta fogata está de la mierda, weón. Y estoy así hablando mientras que los cabros van a buscar leña, weón. Y el señor Zamorano que le pone todo el empeño posible. Señor Zamorano, aquí, la cámara 4. ¿Qué opina usted, señor, de esta fogata que se lió muy improvisadamente? Está muy buena. Está buenaza, ma. Y el señor ese que no tiene piernas. ¿Quién es? Vamos a quemarte, hermano, el día. Es que lo digo, yo lo juro, hermano, Oye, que voy a cuidado, tirarse al fuego así, hermano. A los panas. ¿A los panas? Sí, tirarse al fuego. ¿Y qué harías con este? No, tirar, hermano. Sí. O las zapatillas, que sea. Ando con zapatos Perkins. ¿Tú los zapatos? Señor Ignacio, le voy a hacerle una pregunta. No, no, le Quiero... No, no quiero, hermano. No, ¿qué? Guau, No hablo con la... madre. No hablo con la... Hermano, ¿qué haría usted con la esto? falda. ¿Qué haría usted con esto? Nada. ¿Cuál ¿Cuál es mi vaso? Respuesta definitiva, este es el mío, hermano, el que tiene más.
Yo lo que estoy tomando más, pero no estoy ni ahí. No, pues hermano, ¿qué weón? Estoy creando la fogata, weón. Mira. A ver, claro. Estoy en la fogata, estoy en el izquierdo. Oye, Samuel, una pregunta, hermano. Churoba. Hermano, una pregunta. Este culo dijo que vos le habéis cambiado los pantalones de él para siempre, ¿es verdad? No es verdad, pues, weón. Te lo digo a ti. No es verdad. Estás mirando tu hogar. ¿Cómo dijiste que era verdad? El reality show. Claro, el reality show. Esto es producido. Ay, Todo puta. producto de Mr. Divinorum. Y hace calor aquí, cabrón, aunque no lo crean. Decirle. Todo producto de Mr. Divinorum. Hoy este fuego vino así a domicilio, hoy tuviste que llamarlo así para que salga de la nada, porque si ven, estamos aquí en el triángulo, cabrón, y este fuego salió de la nada, pues, Con weón. un poco de Oigan, yesca si y- quieren ir al triángulo, primero tienen que saber mínimo algo de geometría. La base para entrar en la prueba. Ah, y con eso puede usted, con las matemáticas, con el poder de las matemáticas puede hacer una fogata en cualquier parte del mundo, Y en cualquier Tienen que lugar. saber- sea cual sea la situación. Tienen que saber el código binario Sí, pues, y el código da Vinci. Y está bueno vinito. ¿Podría mostrar a usted, señor, el vaso No. con la evidencia de alcohol? No, pero aquí podríamos mostrar ¿Cómo se que estamos tomando un Johnny Walker etiqueta dorada. Johnny Walker etiqueta dorada, muy buen Cabrón, copete. hermano, estás tomando aquí un... Estás tomándola aquí. Compare, está terrible brígido en la atmósfera. Bueno, la técnica es prender el filtro en la fogata con el hocico. Yo le tengo la nueva oferta, hermano, de etiqueta ploma premium, hermano, solamente en alguna botillería. Jenny, Pero nosotros, como somos los más exclusivos, weón, tenemos ¿Ahorita aquí, te lo paso? weón, tomando nubo, weón, Y está, tomando nubo. está terrible brígido el fuego, cabrón, pero ya. Eso fue todo, cabrón. Ahí los vemos. ven, usted. Ahí los vemos. ¿Qué me venís?